Super, Pie. Sehr gut. Ja, dürftig. Verzeiht sie. Super. Sehr, sehr gut. Ja, dick die. Wie war das sein? Super, Bi. Ah, du gut sind. Ja. Super, Bi. So, dann. Dick die, du her. Super, Bi. Ah, war das gut sind. Ja. Super, Bi. Dick die, du her. Super, Bi. Super, Pia. Ja, super dygtig. Hvad er det sej? Dygtig. Super, Pia. Hvor er du god til det. Hvad? Hvor er du god til det. Super, Pia. Ja, dygtig. Sådan. Sej. Ja, dygtig. Sej. Ja, dygtig. Sej. Super fin. Dygtig. Sej, du er. Super fin. Ja, dygtig. Var det sej? Dygtig, du er. Det var sejt.